Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tempat teknika yang bergerak di bidang perakitan mesin. Di sini kita akan memperkenalkan sekaligus trial satu set unit mesin cetak briket. Di sini pertama briket atau arang kita beli dulu dalam mesin. Langsung saja kita trial untuk mesin ini. Mas, silahkan. Nah, yang pertama, arang masih dalam bongkahan, kita masukkan ke dalam hammer wheel, karena hammer wheel ini kita ini kita campur dengan pati atau pati kanji. Ini pati kanjinya sendiri langsung dicampurkan dengan air, lalu kita masukkan dalam mesin. Kita lanjutkan dari yang campuran dari senjatanya ini. Ini adalah adonan dari mesin tadi yang sudah dicampur dengan padi atau lem kanji. Untuk kapasitasnya sendiri ini per jamnya kisaran antara 400 sampai 500 kg. Ini adalah
Trial mesin terbaru kami yaitu mesin cetak briket, satu set full dan hammer mill, mesin fixernya juga, terus cetaknya jangan lupa like, comment, dan subscribe pada channel kami sehingga kami lebih berinovasi dalam pembuatan mesin-mesin sehingga mendukung usaha Anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.